Och haut wëlle mer de fréiere Procureur vun Dikrech, Jean Bour, zu Wuert komme loossen. Dee Magistrat, deen an senger 40 Joer laanger Karriär villes erlieft huet an sou munches ze verziele weess. Lauschtert emol, et gouf emol an Italien e Berlusconi. D'italiéinesch Riichteren hunn vun engem gewëssene Moment un, wou och Mafioso bei hinne waren, probéiert fir den Augiasstall ze botzen. A wat sollt gemaach ginn? Ma e Gesetz, datt de datt de Riichter giff perséinlech haftbar gemaach ginn, wann ee giff acquittéiert ginn. Wat mécht een dann? Ma guer näischt. Also ech mengen, Stroossbuerg, Stroossbuerg huet nach ni Also, Dir musst jo awer wëssen, wann et eng Liberté d'expression gëtt, da gëtt et jo awer och eng Liberté de conscience bei de Riichter. An et ass net, well an éischter Instanz ee condamnéiert gëtt an an zweeter Instanz acquittéiert gëtt, datt deen éischte Riichter Feeler gemaach huet. Dat heescht, wann Dir aus dem ganzen Justiztextwiesen d'Appréciatioun eraushuelt a sot, hei, deen do soll ee Meter bauen an e baut nëmmen 90 Zentimeter, also huet en huet en e Feeler gemaach. Dat ass schonn eppes, wat Der, wat Nee, nee, Der nee, nee, musst dat war, vergiessen. dat ass en anert Argument. Dir, Dir hutt elo gesot, déi eng sprieche esou, déi aner Ja, esou. Dir sot Nee, Stroossbuerg. nee, hei duerch all Instanzen. Ech mengen, op Stroossbuerg kann jo eréischt goen, wann een duerch all Instanzen verurteelt ginn ass, iwwer Cassatioun, ne, dat heescht, déi waren à l'unanimité. Éischt Instanz fräigesprach, zweet Instanz condamnéiert. Nee, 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 eben net. Majo, oder ëmgedréit, mä egal wéi, wien huet dann do, wiem wëllt Der dann do en, wann en e gravéierende Feeler mécht, da muss et eng Faute caractérisée, Dir kënnt awer net soen, Är Appreciatioun ass falsch. Dat ass awer eppes, dat seet esouguer Stroossbuerg net. Liest emol déi Arrêten. Liest emol d'Affär Halle. Wou do géif jiddweree mat Journalisten, déi géif dach all soen, dat ass e, dat ass e Lanceur d'alerte, hein, firwat dann den Deltour an deen aneren net? Wat seet Stroossbuerg? Jo. D'Riichter hunn am Kader vun deem, wat hinnen esou, dat ass apprécié, dat ass an der Rei. Stroossbuerg ass och hei an do, da liest Der emol mat wivill Stëmme géint wivill datt emol déi eng oder dat anert Urteel gi sinn. Missten dann och déi aner zwee, déi net d'accord sinn, missten déi dann zu Stroossbuerg sanktionéiert ginn? Wann d'Stroossbuerger Cour seet, Violatioun, Mat 5, 5 Stëmme géint esou vill, da misst Der déi, déi, déi dergéint waren, musst Der, musst Der disziplinaresch sanktionéieren, musst Der déi mat deem Raisonnement erausgeheien. Ka jo net sinn. Dat op d'mannst net. Dat net. Aner Saache vläicht. Dir, mir, Dir kennt jo awer nach d'leschte vrun zwee Joer, also der Zäit vergeet, e Riichter, dee wéinst deen disziplinaresch a penal wéinst wéinst Interessensvermëschung condamnéiert ginn ass, aus der Magistratur erausgehäit ginn ass. A lo kréie mer nach. Wësst Der, wéi dee Fall gaangen ass? Well d'Press dat opgegraff huet an dunn eréischt, an net well Riichteren. Da muss, ech mengen, Jo, also ech, ech giff der Press gär hir Lorbeere loossen. Kommt mat, kommt mat Affären un. Ech soe jo, ech war ëmmer als Procureur op fir, wann ee gesot huet, kann ech Iech eppes am Vertraue soen, dann hunn ech ëmmer gesot, Jein, also wann ech, sot mer et, mee ech fänken, fänken awer vläicht gär eppes, eppes dermat un. Den Dechen huet mech eng Kéier ugeruff an dat war en, En Feierdagsméindeg. Dat war also e verstännege Mann gewiescht, mat deem ee konnt schwätzen. Mir hunn eis ëmmer, ech koum aus dem Geriicht an hie koum aus der Kierch, Ah, bonjour, majo, bonjour, Här Dechen. Dee Mann sot, ech wëll Mat dem, hu ech duecht, oh wat brennt dann? An du sot ech zu em, als, als, net als Frënd, mee als, wéi soll ech soen, hunn ech gesot, passt op, ech sinn och Procureur, also wat Der mer sot, dat, dat geet net do eran an do eraus. Et war dunn eppes, wou ech, wou ech, dat war vrun deene Mësstrauens, vrun deene Mëssbrauchs, ier dat grouss geplatzt ass. Ech hu gesot, et war, et war e Koschter, deen Do, Attentat à la pudeur, 't war, ech hunn ëmmer bei him gesot, elo kënnten se de Kaploun oder de, de, bon, dat wär och egal, dat wär mir egal gewiescht. An du war, hunn ech gesot, majo, Dir hutt jo all Intérêt fir dat do net, fir dat do ze signaléieren, well. Als rechtschaffene Mann, Mann, dee kuerz virun der Pensioun steet, wann Dir Pech hutt, trëllt dat do Iech soss massiv op de Kapp. An du sot ech, Kommt e Méindeg mat den, dat war Feierdag méindes, kommt mar mat den Eltere laanscht, ech kucken, datt ech en Enquêteur vun der PG hunn an da fänke mir direkt un. An e koum och. An herno, wéi d'Affär an der Sitzung war, du hunn déi Eltere vun deene Kanner, déi hunn iwwer hir Kanner gejaut, datt déi de Mond opgedongen hätten. Do gesitt Der och, wéi do op eemol, also wann ech deemools net meng Nues mir gesot hätt, komm mer maachen dat do direkt. War dat dann net Är Flicht dann, déi Elteren dann och dann dee Moment ze rëselen? Dat war no der Sitt, wat hat, wat wëllt Der dann do, do, do? Majo, déi Elteren hu hir Flicht awer awer net, net gemaach. D'Affär, si, si hu jo net méi, déi hunn héchste, déi hu, déi si jo mat de Kanner och komm, mee déi, wéi déi sécher gemierkt hunn, datt do Gespréicher waren an déi eng gesot hu, wat kanns du nëmmen, datt déi do wollte Rückzieher maachen. Si hu jo d'Enquête net behënnert. Also si jo déi eng, déi ass mat hirem Kand och a mäi Büro, ass och dohinner komm. Also do war guer kee Problem am Ufank. Mee wann een do gewaart hätt an déi hätte kënne soen, hei nee, komm lauschter, dat do, dat, dat do ass eis ze waarm, mir wëllen net. Do, duerfir kënnt och d'Justiz, wa keen, wa keen et signaléiert. Duerfir ass de Rôle vun, et ass jo awer net fir näischt, datt gesot gëtt, de Rôle vun der Press, Dir hutt jo awer do eng Stellung, déi relativ héich ass. An wann esou Saachen doduerch opgedeckt ginn, dann tant mieux. Jo. Nee, ech menge fir op Är Déngen zrëckzekommen, wann, an do kréie mer jo dee Conseil supérieur, dann wat natierlech 't ass wéi mat all Diszi, wann, 't muss een natierlech kucken, 't geet jo och net, datt een op eemol seet, elo hunn ech eng Affär, ech, se steet schlecht, elo, elo huelen ech emol d'Kalatschnikow eraus an ech schéissen op de Riichter, wéi an Däitschland. Do ass een, deen huet net opgepasst, dee souz do ze schlofen, allez hop, Befangenheitsprozedur, ier de Procé, de Prozess ugeet, muss da schonn emol driwwer befonne ginn, ob deen nach iwwerhaapt däerf mat sëtzen. Also et muss, et ass schonn, ech sinn och dergéint, datt déi Riichter, déi seriö hir Aarbecht maachen, datt déi eben dann ëmmer drënner giffe leiden, datt der do wären, déi déi giffe lappen. Dir hutt natierlech Leit, déi vill, déi déi méi séier schaffe wéi aner. Dir hutt der, kënnt vläicht e Riichter hunn, deen eng Stonn bei engem Déngen ee schielt, wou en aneren a 5 Minutten driwwer ewech. Mee déi Zäite sinn dout. An dann, ech schenken eisen Damme voll Vertrauen, 70 Prozent vun de Magistrate si Fraen. Ech wëll elo net soen, datt wann et schif leeft, ech muss awer soen, wann et gutt leeft, ass et vläicht och doduercher, well ech hätt ni mat jonke Fraen oder mat méi eeleren, wat meng Chef waren, ze dinn, wou ech net kënnt soen, Tiptop. Mä wann et da schif geet, dann, tjo, dann si mer zu manner Prozent dru bedeelegt, mir aner. An der Bommeleeër-Affär, do war d'Presidentin eng Fra, d'Madame. Majo, d'Untersuchungsriichterin och. Mee dat war nach eng Zäit, wou et der nach manner war. Elo ass, elo ass zimlech breet, breet gefächert.